kawan itu, sainggo baa sadiah ati Nabi. Di sikolah ibu bapak urang Makkah agak manukiak mancaliak kapado Nabi. Bakcando mancaliak lurah indak babatu, bakcando mancaliak asam indak baraia, bakcando mancaliak ijuak indak basaga. Lah randah caliak urang kapado Nabi, karano duo perisainyo indak ado lai. Iyo toh? Lah takantuak. Setelah itu, nyo rapek lah urang Makkah kasado samuanyo. Rapek urang nagari Makkah. Setelah duo perisai ko maningga, a nan dirapekan ko? Banyak ibu bapak, tibo sadolahnyo. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Qatadah, pokoknyo sagalo Abu datang. Rami tu, rapek di balai-balai. A nan rapekan. Kini ko baa awak lai? Ka manga awak lai? Peristiwa iko ko terjadi di 27 Rajab. 27 Rajab. Tapi di malam 27 Rajab tu terjadi kisah takah. Baa awak lai? Ko patang arinyo tu. Cek urang Makkah lah rapek, baa awak lai? Kini ko pamannyo lah maningga. Istrinyo nan awak sagani, wak dek maminjam utang ka mangaleh, dak ado doh lai. Baa awak lai? Wak pangan Muhammad ko. Kito pangan Muhammad. Ah, usul. Usul Abu Jahal ka Abu Lahab. Abu Lahab ka Abu Jahal. Pak Abu Jahal, yo, seandainyo Muhammad ko kito pasuang baa? Kito, kito mamak siko pasuang. Dikuruangnyo lai. Banyak. Kironyo dalam duduak basamo barapek tu ado surang apak gaek. Kalau siko apak gaek tu namonyo anduang. Inyiak. Ado inyiak surang. Duduaklah di lakang-lakang dalam barapek tu. Di Makkah. Duduak di balakang-balakang. Dibantahnyo usul Abu Lahab tu. Pak Abu Jahal, yo, kalau Muhammad ka dipasuang, inyo punyo malaikat, akan dilapehkan dek malaikatnyo. Ndak ka bisa inyo dipasuang. Usul Abu Qatadah, Pak Abu Jahal, kok awak usia Muhammad dari kampuang ko, bah? Nyo bantah dek inyiak tadi baliak. Oh, ndak ka bisa tu doh. Muhammad tu samo takah pucuak paranci. Di ma tacampak iduik, di ma tabuang tumbuah. Akan babaliak kamari baliak. Dibantahnyo. Dek apak inyiak ko ndak tahu urang sia inyo. Pas rapek tibo-tibo sajo. Dijaweklah dek Abu Jahal. Oi, inyiak. Inyiak sia? Inyiak sia? Tiok usul inyiak bantah, tiok usul inyiak bantah. Dijaweklah dek inyiak tu. Oi, Abu Jahal. Inyiak dari inyiak ang tu, inyiak lo dari inyiak ang. Inyiak lo dari inyiak ang, di inyiak ang kan ado lo inyiak tu. Tuo den padonyo di ang mah. Itu kato inyiak tu. Ah, kato inyiak tu lah, ibu bapak. Kok iyo kalian ndak ka mambindasokan Muhammad, elok malam kini kalian carinyo, kalian bunuah lansuang. Dalam sejarah riwayat, inyiak itu adalah setan yang manyamar jadi inyiak-inyiak, maagiah usul ka urang Makkah nak ka mambunuah Muhammad di 27 Rajab. Bulek kato dek mupakaik, bulek aia dek pambuluah. Dapek kato sapakaik ari itu, bahasonyo Muhammad akan dibunuah malam itu, malam 27. Ba, kito bunuah Muhammad. Yo, ndak baa tu doh. Lokok palu. Sapakaik sagalo urang Makkah nak ka mancari Nabi sadolahnyo malam. Lah siap-siap sadolahnyo. Abu Lahab lah nyo siapan pedang. Lah nyo asah pedang manjalang sanjo. Sing, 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 sing. Satajam-tajamnyo. Alun tajam lai, diambiak rambuik tu. Alun tajam, diasah baliak. Sing, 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 aja kuah, Bang. Sing, sing, sing. Diambiak rambuik, dijatuahan ka situ, jatuah jo rambuik ka situ, langsuang putuih. "Nampak Muhammad beko," kato Abu Lahab, "akan den tabeh lihianyo." Abu Jahal tombak nan nyo siapan malam tu. Patang hari manjalang mugarik, nyo asah tombak. Lah nyo asah lo tombak. Soh. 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 Nampak Muhammad, akan ambo antak dadonyo. Abu Qatadah ka dicarinyo, Pak, tali nyo cari. Nampak Muhammad beko, akan ambo gantuang lihianyo. Pisau yang tajam, tombak yang panjang, tali yang panjang, sadolahnyo mambuek muaronyo kapado lihia Nabi. Iyo ndak? Iyo. Lah takan kuah. Nyo carito panjang tu, Mak. Kok ado nan takan kuah, ambo tunjuakan doa takan kuah liam, Mak. Doanyo pendek, insya Allah dapek liam. Kok ado kawan awak nan takan kuah di sampiang. Baco jo ka talingonyo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Insya Allah jago tu. Kalau ndak jago, nyo agak kareh saketek. Innalillahi. Kok tajago? Indak tu jago doh, berarti lah lalunyo tu, Pak. Ah, jadi takah tu buruak niaik urang Makkah kapado junjungan awak dahulu. Dek Nabi pun lah taraso. Alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah santap dalam tubuah. Dek paman ndak ado lai, dek istri ndak ado lai, mungkin urang Makkah akan ka mancari apo?